oro housekeeping. Tamo? To tei salo na? Oi. Tamo andi ke kun samai kere ble. Andi ke samai kere ble. Video khaibas nung sino pura ne. Do. Video khai dong budi budi he budi. Budi budi. Budi. Budi tam buna kok sabo. Tam buna kok sa. Dara tam buna kok sa sala video khai mane. Mami Hangkani kaisa footage 1 minute 11 second ni video tabuk social media o mar kheno viral wngwi tongmani nukjak tongkha. A bagwi kwbangma luku kaham tei hamya jatre jat khe social media bo salai tongkha. Tangwi hinkhe yasi pasta eba yasi kaiba to soman kwrwi. Aboni bagwi social media o kaham bo sanai tongnai, hamya bo sanai tongnai. Tei norok bahai chikonsa video footage puila swkang kisisa nai naigra di. Pura housekeeping. Tamo? To tei salo na? Oi. Tamo andi ke kun samai kere ble. Andi ke samai kere ble. Video khaibas nung sino pura ne. Do. Video khai dong budi budi he budi. Budi budi. Budi. Budi tam buna kok sabo. Tam buna kok sa. Dara tam buna kok sa sala video khai mane. Tam buna kok sa. Norok hinkhe nukwi khwnai mankha na, Mami Hangkar hotel o customer rok mai chana hin thanglai phuru camera chagwi video khailaikha. Tei a jorano mai mui boknai takhuk bo saka, "Oi, video ta khaidi, tangjaknai," hinwi. Mane video khlaikha hinkhe bunai hinwi customer rokno domki riwi kok saka. Aroni je waiter eba khe mai mui boknai ta. Video khaijakmani bai buna kok sajakma dartino je mai chana hin thanai Mami Hangkarni o customer rok bo kisa jolijakha, camera chagwi video khaimani ba tangwi buna tongna hinwi domki rina kwlai. A jolijaknai customer rok atwi hinwi khorang kotor khe joto dol bachawi phaikha, "Nwng da chwngno bunai video khaimani tangwi buna domki ri, jodi buna hinkhe budi chini camera chakjak." Abotwi hinwino Mami Hangkar hotel ni mai mui boknai khoroksa takhuk bai je mai chana hin thanai customer ni bisingo jolima naiselma wngmani bo nukjakha. Phiyaba o 1 minute 11 second ni video no kaham khe nai uansuk thangkhe chwng kebono kaham hamya amo to sana thangya, sudu amono sanai je mai mui boknai takhuk bono camera chagwi video khaimani chajakya wngwi tongkhe kok kwchang kheno puila jora saimano, ano le camera rok chagwi video rok ta khaidi, ang lachio eba chini privacy tongo, alka customer rok problem wngwi mano. Eba ulo mai chabai phano kwchang kwchang khe video khaileno. Amo hai khlai phano Mami Hangkar hotel o je mai mui boknai i takhuk kok kwchang bai sakhe amswkno walaimung phaikela kamo. But bini amo khe direct se domki ri khibika video ta khlaidi wngya khe tangjaknai hinwi. Abotwi kok rokno khna khe jesa borok phano thamchi kawi joli thangmano. Tangwi hinkhe bule Mami Hangkar hotel hinwi hamjagwi chajakma bagwino hakchal jaga rokni thangwi mairok chana thanglaimani tei aro sogwima ulo le customer rok bai se hamya behavior khaio hinkhe amo kisa phano chajakya wngjago. Tei phano jodi e hotel ni mai mui boknai takhuk puila jorano customer rokno camera chagwi video ta khaidi, amo chaya permission kwrwi hinwi ekbar sawi pai. Amoni ulo phano o mai chana hinwi thanai customer rok teisa camera chagwi bar bar video khai tongkha hinkhe aro e waiter eba khe mai mui boknai takhukno bo hamya to hinwi sana thangya, rule break khaima bagwi phano joliwi mano ta. But amoni swkang borokni bisingo tamo wnglaikha abo to chwngbo saimanliya, video jaga 1 minute 11 second ni amswk se nuksio. Tei je nukmani bisingono chwngbo o kok saka. And tei khaksa bwkhani kokno sana thangkhe je camera chagwi video khainai takhuk jono bo sana muchungo thikno mai mui boknai waiter ni behavior hamya chaya wngkhana. Hai phano amswk borok kwbang lukuni bwskango khorang kotor khe chirigwi walaina kok ya. O borokni behavior hamya chaya hinkhe je Mami Hangkar hotel ni owner eba manager malik bai bwskango malai kok kwchang kheno sawino boni mungwi complain khai rwkha hinkhe ekdom hamkamo. Tangkhe hinmale kaisa hotel o jotono relax khaiwi thanda santi khlai mai chana thanglaio. O mai chana jora se hotel o chirigwi walai tongo hinkhe ba gana gini je mai chalai tongnai lukurok bo problem wngjagwi mano. Plus kaisa chini Tiprasani hotel no bo lukuni bwskango negative point o tisamani eba negative point jagao kasai tongma hai wngjago. Mane wngkha abo chini je uansukma kok chwng sama se. Tei o video jaga chwng kebono kaham eba kebono hamya amo to sana thangya. Sudu o 1 minute 11 second video nugwi chini personal opinion chwng sao amswk si. Je o waiter eba khe mai mui boknai takhuk bo kisa tension rokno tongna, amoni bagwi phano phatsa buna tongna hwnwi domki rwkhana a jagani je customer no. Tei a kokno khwnaino je mai chana hin thanai aroni je takhuk song je customer hwnmakha je takhuk song mai chana hin thanai bo ama hai khe buna tongna sajagwino phatsa jolijak khana camera jagwi kisa video khaimale tamoni nwng chwngno tongsa buna hwnwi saba chwng tamo hamya khaikya. O kok sawino borokni bisingo kisa walai kaisa hai khe ba walaimung, jolimung, naisilmung wngmani nukjakha ta. So chini dara Baitoli tei mwnaisong norok bo khe full video kaham khe naiwi aro tamo sana muchung comment khe sadi norokni uansukma kokno. Pura housekeeping. Tama? To te sala na? Ei. Tamo andi kun samai kere ble. Andi ke samai kere ble. Video khaibas nung sino pura ne. Do. Video khai dong, budi, budi, he, budi. Budi, budi. Budi. Budi, tam buna kok sabo. Tam buna kok sa. Dara, tam buna kok sa, sala video khaimani. Tam buna kok sa. Tam se buna kok sa, tam se buna kok sa, ha? Bono. Bono. Boya, boya. Tai masa da, hingke tai masa ningnai ta. Ningya, ningya. Boho dengkha. Ningya, ningya. Koke hinjak ningya, ningya. Hey, ima, payment kali tini. Juta si, juta si nang nai. Juta sudi. Suda ko. Okhor, okhor. Pura full to full video live tongo, pura upload nai.